No, un season hopi positivo, un season ku nos por a mira ku bon servisio ta pay off. Hopi hende hopi positivo over di nan manera ku nan a wòrdu risibí na Boneiru i danki na esei e cruise lines tambe hopi kontentu i nan ta buskando manera pa oumentá e kantidat di barkonan pa bin Boneiru. Dus nos manda hopi positivo. Naturalmente nos tin nos limitashonnan na Boneiru, nos tin dos pier, anto e kondishon di e piernan no ta kos di kanta makamba. Pero mi ta contento cu gobierno hunto cu Hulanda ta bay inverti un 10 miyon dollar den e piernan e season aki pa nos por por lo menos riba un pier ricibi barconan mas grandi pasobra esey ta e trend mundial, e barconan ta bira cada bia mas grandi pa nos por sigui crece den cruise. Pero al final bo ta keda e limitacion di dos pier y p'esey tambe nos tin como TCB hopi e focus pa wak con nos por crece e periodo den zomer.